Мин Марко Владимир Устинович холкуостаах кэргэниэ 1937 сыллаах бэһин икки чыыһылатыгар Пиэрибэй Дьөппөн Кырдай диэн сиргэ төрөөбүтүм. Ийэм, аҕам алтата оҕоломмуттарыттан соҕотох мин хаалбыппыт. Вот. Онтон Сэрии кэмэ буолан, оттон аас-туор олох буолла дии, сайдыыбыт да ол сиэринэн. 45 сыллаахха Перья Дьөппө сэттэ кылаастаах оскуолатыгар первый кылааска үөрэммитим, киирбитим. Дьэ ол да киирэммин икки сыл Второй, иккис кылааска икки сыл олорбутум. Дьону тугунан быһаараҕын диир буоллаххына, чутооҕуттан аас-туор олох сэрии кэмигэр өй-санаа оҕо сайдыыта мөлтөх буолара буолуо, ол улаханнык мэһэйдиир этэ уонна үөрэнэр пособие диэн олох суох тэтэрээт Биири биэрэллэр сыл аҥаарыгар биир тэтэрээт. Ону марайдаатыҥ, алльаттыҥ, бүттүҥ. Оттулаан кылаастарга кинигэ быыһыгар суруйаллар этэ. Ручка диэн суох, перо биэрэллэр, ону маска иилэ-иилэ оһох курунньугунан суурайан, ууга уурайан, сирэниилэ оҥорон улахан кылаас оҕолоро суруйар этилэр. Биһиэхэ буоллаҕына Младшай это начальнай кылаас оҕолоругар биир кырындааһы оттотунан аҥаардаан бараннар биэрэллэр. Онтуктарын буолла дьэ ол дьиэбитигэр иллэ иһиллибаппыт, учууталбыт хомуйан ылан ыскаапка ууран эбиэр. Оннук кэм этэ дьэ ол. 1904 сыллаахха Оттон мин аҕам 45 сыллаахха өлбүтэ, төрөппүт аҕам. Онтон ийэм кэргэн барбыта Кочегарка, 47 сыллаахха. Мин онно иккис кылааска үөрэнэбин. Онно Кочегарка тиийэн Барашков баай икки кылаастаах оскуолата этээстээх дьиэ баар этэ. Онно түөрт кылааһы үөрэтэллэр. Онно мин иккис кылааска үөрэммитим. Вот, ону эһиилигэр ол бөһүөлэккэ көһөрөн киллэрбиттэрэ ол оскуоланы. Антах сыһыы баһыгар. Онно туппуттарын кэнниттэн дьэ ол бастаан түөрт кылаас буолбута, онтон сэттэ кылаас оҥорбуттара. Кэннии эһи бэйэбит билээт, эһи аҕаларгыт, ийэлэргит онно ол бу илин эҥэргэ Уон кылаастаах оскуола уһуох этэ, онно баран үөрэммиттэрэ. Ити Рафаилова Маша, ити Николаева Люба, Захаров Александр ити көлүөнэ бүтүннүү ол Кочегарка үөрэммиттэрэ эттэ уон кылаастаах оскуола. Нэтигирдик оттон мин буоллаҕына Сэттэ кылааһы хаска бүтэрдим этэй да? Биэн түөрт сыллаах бүтэрбитим. Ол бүтэрэн бараммын холкуоска сылтан ордук илиибинэн үлэлээбитим. Тутууга мас кэрдибитим. Ол тутууга кэрдиспит маспыттан ити кочегат балыыһа тутуллан турар. Биэһэн алта сыллаах. Оттон биэһэн алта сыллаах кулун тутартан Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын ити механизация оскуолатыгар киирэммин биир сыл тракторист-комбайнер идэтин ылан тахсыбытым. Вот, Өктөмнөөх МТИС-кэ кэлэммин трактористаабытым. 1958 сыллаахха үс холкуос холбоспута. Саас кулун тутартан саҕалаабыттара. Качикат Сталин аатынан холкуос, бу иккис Дьөппөн Калинин аатынан холкуос, Пиэрибэй Дьөппөн Жданов холкуос. Холбоһоннор Ленин холкуос буолбуттара. Бастакы председателинэн Елисеев Николай Евграфович диэн буолбута, онтон баттаһыннара эдэр биир Попов диэн киһи кэлбитэ. Тэтигирдик халҕанан 58 сыллаахха дылы Ленин холкуоһун олорон бараннар 58 сыл бүтүүтүттэн Ленин холкуоһу Өктөөбүр биэһин сыла холкуос аатынан холкуос оҥорбуттара. Вот. Мин армияттан ракетнай войскаҕа улууспалаабытым. Онно буоллаҕына Советскай гаваҥҥа сылдьыбытым бастаан, онтон Улан-Удэҕэ иккитэ үөрэммитим ракетнай войскаҕа. Бу полкаттан оҕотох мин сахалартан тем более икки төгүл Астрахань уобалаһыгар Капустин Яр диэн ракетнай полигон баар. Бастакы космонавт, вернее бастакы 57 сыллаахха спутник көтө көппүт полигона. Онтон ракетата, ракетаны иккитэ баран тиэхиньикэни ылыыга кыттыбытым. Онон армия туохтан льахха үчүгэйдик сылдьыбытым. Дуоһунаһым үһүс сылга начальник электросиловых установок буолбута. Ол аата тугуй диэтэххэ, үс электростанция передвижнойдар. Олору мин хамаандалыыбын. Ол станциялар алта ракетнай установканы уонна үс электростанциялары үлэлэтэллэр. Вот. Дальнай Востокка Украин, Украинка диэн улахан стратегическай бомбардировочнай авиация турбут туоҕа баар этэ аэродрома, ону түөрт өттүттэн биһи полкабыт харабыллаан олорбута. Вот. Онно өстөөх киирэр кэмигэр туох ракетаннан көмүскүүгүн. Оччолорго буоллаҕына истребительнай авиацияттан арыы суох буолбута. Истребительнай авиация диэн оттон киһи ыытар буоллаҕа дии. Онтон уонна гөрүүчэйи гинэ туох да ороскуота баһаам, оттон ракетаҥ буолла установкаттан эһи киинэҕэ киирэргит буолуо, ити көтөр ракеталар оччолортон бааллар. Вот. Ну, Дальнай Востокка хаҥа сэбилэнии буолбутугар ол бастакы ракеталарга мин сулууспалыыр дьолломмутум. Бу нэһилиэктэн Дьэкиимэп ити агроном Михаил аҕата Егор Николаевич техническэй дивизиоҥҥа сулууспалаабыта. Ол аата ракета заводтан дьааһыкка угуллан кэлэр чаас-чааһына, ону техническэй дивизион сир анныгар олорон иитэн биэрэр, олох ракета оҥорор. Ол дьааһыктартан хомуйар. Онно сулууспалаабыта Егор. Вот. Мин буоллаҕына боевой расчетка олох тиийдим. Онтон армияттан кэлэн бараммын бу Өктөөбүр биэһэр сыла хопкуоска уоппардаабытым. Уонна ити кэргэммин ылан икки оҕолоохпут, кыыстаах, икки кыыстаахпыт. Эдьигээҥҥэ баран, кини Эдьигээҥҥэ ананан үлэлээбит, онно аҕа холбоһоот онно тиийбиппит, икки кыыспыт онно төрөөбүттэрэ. Онтон кини ол Суруогун үс сыл үлэлээн баран бу Дьөппөҥҥө кэлэн 1970 69 сыллаахха кэллибит этэ. Онтон ыла бу Дьөппөҥҥө олоробут дьэ. Мин буоллаҕына сэттэ кылаас үөрэхтээтим. Дьэ биэчэринэйинэн Эдьигээҥҥэ сэттэ кылааска 11 кылааска дуу биэчэринэйинэн үөрэнэн бүтэрбитим. Оттон университекка сэттэ сыл үөрэммитим заочно. Онно үлэһит иккиһигэ ол тугум ситиһиим иҥин оччото суох буолан биир сыл алта сыл оннугар биир сыл уһаан биэрбитэ, онон сэттэ сылынан университет бүтэр буолан бүтэрэммин историк идэтин ылан бу иккис Дьөппөҥҥө биэс сыл историктаабытым. Оттон 81 сылтан совхоз химия тэриллээтин кытта онно начальниктаабытым бу эргэ. Уонтан тахха сыл Онно биһиги биригээдэ туох учаастак оройуон үрдүгэр олох бастыҥа этибит дуо, куруук хайҕалга сылдьыбыппыт. Селкоскиимийэ тэриллээтин кытта онно манна начальнигын үлэлээбитим. Бастакы үлэһиппит Искирээн Баһылай аҕатын аатын умна истим. Исаков Аркадий Романович, Киприянов Николай Дегуевич, Захаров Николай Константинович ити сүрүн үлэһиттэрбит уонна Борисов Александр Николаевич туох да сүрдээх үлэлииригэр бэриниилээх уолаттар этилэр. Олох аата уонча этибит даҕаны аан дойду үлэтин барытын толорор этибит. Ону ааһаммыт өссө кырдьаҕастарга муустарын, мастарын босхо үлэлээн биэрэр этибит, нэһилиэк диэни, добровольно. Вот. Ол билигин табаарыстарым биир да ордубатылар. Арай Николай Николаевич ити Ефимов баар, ити кэнниги кэлбитэ, киирбит үлэҕэ. Ээ уонна ким? Скрябин Анатолий баар ити, эмиэ кэннии кэлбит. Вот. Үчүгэй үлэһиттэр этилэр бары. Оройуоҥҥа бастыҥа этибит куруук. Өссө өрөспүүбүлүкэҕэ миэстэлэһэн испиппит да ол былааспыт эстэн мэлийэ хааллахпыт дии. Аны буоллаҕына сир үлэтэ бүтэ хаалла, нобуоһу бүтүннүү удобрениены бүтүннүү икки сыл иһэр ааспыппыт. Бүтэн хаалла, онон дьэ ол суол оҥоруутугар киирсибиппит. Онтугабыт ити былаах уларыйан сиппэтэҕэ. Бу уулуссалары эрэ арыый тупсарбыппыт. Олох массыына манна бадааны киһи тыраахтарынан состорон ыалтаһыыр хаалар кэмнэрдээх этэ. Оннук куһаҕаннык алдьанан турбут уулуссалары оҥоруу буолла. Дьэ итигирдик. Совхоз химия уонна биир сыл үлэлээбитим. Оскуола хас эбитэ буоллумнаан истим. Уопсай ыстааһын биэһин түөрт сыл. Вот ити. Селхоз бөһүөлэк тупсарыгар, уулуссатын оҥорууга селхоз химията химияттан улахан өҥөлөөх. Ол иннинэ оттон ыал айаҕар бадаан нэһиилэ киирэр, сорох өттүгэр уулусса нөҥүө уутун куппутун бэтэрээттэн биэдэрэнэн баран ылар кэмнэрдээтилэр. Ол суох буолбута биһи үлэлиэхпититтэн ыла. Вот. Уулуссабыт тупсан барбыта. Үчүгэй. Вот. Киирбит. Так. Совхоз химия техникабыт тыа хаһаайыстыбатын техниката буолан мөлтөх этэ. Ити дорожнай үлэлэргэ холобур ити десердар диэннэр горнай техника буолла дии мощнай. Биһиэнэ тыа хаһаайыстыбатын техниката. Трактордарбыт кыралар, массыыналарбыт мощностара кыралар, но ол да буоллар үлэтэ суох олоруохпут да. Оройуоҥҥа таххаммыт айдаарар буоллаҕым, үлэбит суох, давай биһиги уулуссаны оҥорорго аҕалын көҥүллээҥ диэн. Ону оройуоннааҕы совхоз объединение тойоно баран райкомҥа туруорсан ээ дьэ хорошо үлэлээҥ диэн буолар, онон дьэ биһи манна бу эҥэргэ ити туруук хайаттан песчаный гравий ПГС песчано-гравийный смесь диэн Ону дьэ киллэрэммит дьэ бу уулуссалары кутан оҥорон барбыппыт. Тиэхиньэбит төһө да сельхоз тиэхиньикэ мөлтөҕүн иһин кыайарбытынан үлэлиир этибит туох да. Онтон дьэ сыыйа аны туран уҥуортан тиэхиньикэбит киирдэ. Аны турар сир солооһунун ылыстыбыт, чаппараайыннан үөһээ тыаҕа үс сүүстэн тахха гааһы Биир сиргэ оҥордубут уопсайа сири солооһуну күбүнүннээн Ким этэй да били Күөл оннунан 900 тахха гектары талаҕын солоон, ыарҕатын солоон, дулҕатын тэҥнээн 300 тахха гектары Первэй Дьөппөнүнэн тыатынан бу күөл оннунан паардаан холкуоска туттарбыппыт. Онно от ыһыытын аҕалаабыппыт, үчүгэйдик үүнээйини биэрбитэ. Ону да Халдаатап сылгы биригэдьиирэ олус хайҕаан, дьэ, дьэ бу химиялар биһитини улаханнык өрө таттылар, сылгыларбыт таах ынах курдук аһыыр буоллулар, хотоҥҥо турар сүөһү курдук хаһа да барбат буоллулар диэн үөрэн кэпсиир буолара. Вот. Суол тутааһыныгар бастаан оттон бульдозердаах Бульдозербыт кыра баҕайы этэ. Бэрииһэп Александр Николаевич уонна погрузчикпытыгар Захаров Николай Көстөкүүнэбис үлэлээбитэ. Вот. Оттон самосвалга Бодуруоп, Киппирийээнэп, Тимофеев ити барыта кыра ЗИЛ самосваллар үлэлээбиттэр бастаан ити уулуссабытын оҥорууга. Дьэ онтон уҥуоргуттан дьэ киирдилэр. Олох главнай объединениеттан онно мощнай техника киирэн дьэ Ньуочаха диэки баран үлэлээн истэхпитинэ былааспыт эстэ хаалла, Харыйалаахха эрэ тиийбиппит нэһиилэ. Онтон олох барыахтаах этибит Ньуочахаҕа уонна антах Первэй Дьөппөн тыатыгар эмиэ фермалэринэн иин дьэ оҥорон олох бара туруохтаах этибит. Автодор буолбуппут. Ити гаражпытын буолла. Онно бэлэмнээн бэйэбит туппуппут. Маннааҕы учаастак уолаттара туох да дьоноһон туран үчүгэйдик үлэлиир уолаттар этилэр. Вот. Оһуоба ол Искирээбин Баһылай, Искирээ ким Бэрииһэп Александр, Захаров Захаров аатын умна истим ити кирдиктэ Киприянов Искирээбиттэр Епимов Туох да бэркэ үлэлээбиттэрэ. Селкос химия эҥэргэ тэриллэригэр биир куһаан бөлөрүүстээх, биир куһаан массыыналаах этэ. Өссө ону буоллаҕына атын Первэй Дьөппөн бөһүөлэгиттэн баран булаттаабытым. Онтуобут үлэлиир үлэлээбэт сэптэр. Онтон дьэ ол онтугабытын эримиэннэнэн баран дьэ оҥостон, эһиилиттэн дьэ ол уҥуор баазабытын кытта үчүгэйдик дьэ кэпсэтэн, үлэбит былаанын торумнаан бараммыт тиэхиньикэни уҥуортан үчүгэйдик ылан, антах баазаҕа мех колонналаахтар. Олору киллэрэн үлэлэтэн дьэ суолбутун, Ол сааскы ыһыыга ол минеральное удобрение сайыныгар органическое удобрениелары киллэрии ол кыра техникэннэн киирэр барыта. Ону таах толоробут. Аны буолла сөмөлүөтүнэн тыһыынчаннан гааны ыстарар этибит минеральнай уоҕурдууну. Саас Өрүс уута барбытын кэннэ, хоточчуттан кочегар арыыларыгар тиийэн. Вот. Ол барыта биһиэхэ киирэр. Сөмөлүөт буолла Кыһыл Үрүйэ онно аэродромнаах этибит, онно түһэр этэ. Нэдиэлэ иһинэ ону 7-8 тыһыынча гектар курдук сири удобрениены ыстаттарар этибит сөмөлүөтүнэн. Вот. Онно барытыгар ыл уонча киһим түүннэри-күннэри үлэлиир этилэр. Туох да. Оройуоҥҥа олох биһи бастыҥмыт, түөспүт тоҥсунар этибит ээ. Манна бөһүөлэкпит иһигэр уонна атын да бөһүөлэктэргэ кырдьаҕастар көрдөһөллөр. Холкуос Барытыгар кыайан тиийиммэт, хас ол ыал аайы тиийинэр кыаҕа суох, онно биһиги оһуоба бу олорор бөһүөлэкпитигэр кырдьаҕастарга сэрии бэтэрээннэригэр, тыыл бэтэрээннэригэр муустарын тиэйэбит, отторун тиэйэбит, мастарын тиэйэбит буор босхо, бэйэбит суоппутугар. Онон маннааҕы бу отделение кырдьаҕастара үөрүүлэрэ, оттон махтаныылара муҥура суох этэ. Вот. Уонна дьэ онтон атын ким дьиэ туттаарыммыкка онно эмиэ дьиэлэрин маһын киллэрэн хайаан барытыгар көмөлөһөн биэрээт, пилорамаҕа илдьэн аҕалан. Вот. Ити 10 киһилээх үлэһиттээх тэрилтэ биллэр көмөтө буолла.